Табигатьтең иң сағыу матур мәле алтын көз. Тап ошо мәлдә 1 октябрьдә Уллар көнен билдәләйбез. Ә беләһеңме ни өчен алтын көздә? Олы яшькә етеүҙе ғүмерҙең алтын мәле дип атайҙар. Безнең Дыуан районы Мәсәғүт гимназияһында ла олы яшьтәге уҡытыусыларҙы ҡотлау сараһы әүҙем үтте. Мәктәп уҡыусылары ололарға класс менән өй, урам, баҡса эштәрендә ярҙам иттеләр. Улар бик ҡыуанып ҡалдылар. Айгөл Гөлөмйән ҡыҙы, ә бына уҡытыусылар был сарала нисек ҡатнаштылар? Уҡытыусылар һәм профком ойошмаһы хаҡлы йылдағы һәр уҡытыусының өйөнә барды. Хәлдәрен һорашып, күстәнәстәр тапшырҙы һәм мәктәпкә ҡунаҡҡа саҡырып сыҡты. Мәктәптә уларҙы уҡыусылар гөлләмә менән ҡаршы алды. Йыр, бейеүле концерт күрһәтте. Ғүмерҙәрен белем биреүгә арналған оло быуын вәкилдәре бер-береһе менән аралашып, тәмле сәйҙәр эсеп, ҡыуанып таралышты. Ололар бындай иғтибарға көн дә мохтаж. Шуның өсөн дә олатай, өләсәйҙәрегеҙгә ихтирамлы, иғтибарлы булығыҙ. Көн дә шылтыратып хәлдәрен белегеҙ. Ололаһаң олоно, ололарҙар үҙеңде. Тау-тау хәбәр өсөн Сидикова Эвелина, Шарафиева Зарема.